Ama suwa ama llulla ama qilla amataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna panaykuna más bien ya uka kawsakuyninchik kuyakuyninchik yanapanakuyninchik ayni minka chaykuna riki hina puntaman aparisqa kachun. Imaynataq kachkankichik kuyasqa uyariqlaykuna taqayki kunan ña chaykamuchkanchikña rimariyninchik nisqan programanchikwan ñuqa riqsisqallaykichik Tarcisio Quispe a través de las frecuencias 100.5 y 89.7 FM chaynallataq riki chaykamuchkanchiktaq por redes sociales plataformas digitales nisqantakamapas riki aw imaynataq haykaynayataq kachkankichik wawqillakuna panikuna kusisqachu llakisqachu waqasqachu o kunan riki quizaspas machasqa riki aw porque Vinchuspi kay Quinupati huk lawkunapi raymi riki aw qayna punchaw kunan punchaw incluso sábado punchawmanta riki aw bueno Vinchuspi riki kunan paqarinraqchusmi tukunqa aw bien. Feliz tardes a todos los amigos y amigas radio oyentes. Bueno, chayna wawqillaykuna pallaykuna willakuykunamanña riki yaykullasunchik porque Vinchus lawpi maskaykuchkarqani willakuyta pero mana tariykunchikchu riki aw. Chaynaqa mejor willakuykunamanña apurawllaman riki wawqillaykuna pallaykuna achkallañam kachkan willakuyninchikkuna. Qallaysunchik kaywan riki aw kay accidente de tránsito. Accidente de tránsito apakurun riki wak Valle El Sondondo nisqan lawpi wak Negro Mayo nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna chaytataq sutinchanku riki carretera interoceánica nispa chaypi riki kay empresa del Valle El Sondondo nisqan chay accidenteta ruwarun riki wawqillaykuna panchallaykuna empresa Valle del Sondondo y chay Negro Mayo nisqanpi riki aw chay sachakuy karun chay accidente de tránsito nisqanpi chay kirisqakunalla riki antes tarikurullanku lliw chay carropi riqkuna siempre kachkan accidente de tránsito a veces puñuysanchu imayna apachkankichikpas kay carrochallaykichikta y chaynapi kay accidentekuna riki pasakullachkan. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna Sename willawachkanchik kay punchawkunapaqsi ancha para kanqa a nivel de todo el Perú incluso kanqa chay inundaciones nisqa deslizamientos nisqan wichirimunmansi rumikuna carreteraman lluqllakuna y pero ñataq puquytaqa pasarunchikña wawqillaykuna pallaykuna. Puquyqa manañam kanñachu riki aw ripukunña ña mayo killapiña kachkanchik cosecha killapiña aw y parakuna nispa Sename willamuwachkanchik pantarunchu imaynataq chay mana wawqillay mana kay anticiclón del Pacífico nisqan riki lokuyakamuchkan anchaymi riki kay parakuna hinallaraq muyupayamuwachkanchik chay anticiclón Pacífico nisqanwan mana kayqa fenómeno niño niña chaychu sino anticiclón del Pacífico kasqa riki aw ichapas chay karqa punta watakunata hinaptin simplemente mana riqsiywan fenómeno niño niña nispa sutinchaqku imaynaya kanpas pero primera vez kunan kay wata chay anticiclón Pacífico nisqanmanta ñuqallaypas uyariykuni hinaspa yaqa watantinña compañawachkanchik qayna watamantaraq chay pasarukun riki aw. Qayna watakuna huk watakunaqa niño niña nispa chaymanta rimay karqa riki aw. Entonces kay Servicio Meteorológico, Servicio Nacional de Meteorología y Hidrología del Perú, SENAMHI, paykuna riki kay aviso meteorológico 125-2025 nisqanta chaqchuriykamunku wawqillaykuna pallaykuna hinaspa nichkan riki qawan qawanlla kankichik porque kachkan desde las 13 horas del 5-5 hasta las 13 horas del 6-5. 5-5 kachkanchik, 13 horas ima hora, 13 horas riki la una o la una de la tarde hasta 13 horas del 6, o sea, paqarinkama. Pero kay parakuna, luku parakuna, mana riki parejuchatachu, sino chay tumpa puyukachamuchkan, huklawkunaman atipakuchkan, pero mana lliwchatachu, sino según kay willakusqanman hina, de acuerdo al aviso meteorológico, ¿no? Kachkan riki pronosticasqa huk punchawllapaq 24 horas. Chaywan nichkan activakunman chay wayqukuna, chay quebrada, parakuna, pero maykunapi, maykunapi, maykunas peligrachkan, principalmente wak norte law wawqillakuna, norte law, mana kay centro ni sur lawmanqa kanqachu. Ya, entonces quizás hasta ipukachamunqa, parakachamunqa, o chayllapi susigarunqa. Pero maylawmansi ancha kanqa kay wak Amazonas, norte law, Ancash, Cajamarca, Huánuco, Junín, kay Juninmanta pacha, Lima, Loreto, Pasco, aunque kaypi Punuta churaykamunku, Puno lawtapas paranqachu imaynaya, San Martín y Ucayali, prácticamente norte, hinaspa kay último Puno nisqan uraylaw chay zonakunata. Ñuqanchik lawpiqa puyu puyulla, llantu llantulla, quizapas ipukacharimunqapas, bueno, chaynallata niwachkanchik, mana kay ñuqanchik lawmanqa kanqachu. Ya wak norte lawkunaman, lukuman riki paranman, por partes, por zonas, hinaptin chay niwachkanchik, hawan hawanlla kaychik. Chaypaqmi kay willakuykuna. Aunque cumplikunan mana cumplikunan kaptinpas hawan hawanlla kananchikpaq, chayta riki misti rimaypi nisunchik para estar prevenidos. Quizapa riki illachkanki hinaspaqa ñanta hawan hawan rispayki riki illanki. Sichum wayqu patanpipas yachaymanki utaq cosechapas kachkanpas o chimpaytapas munachkanki, chimpachiyta munachkanki kawsayniykita, simplemente hawan hawanlla kanayki. Chaypaqmi kay willakuykuna riki wawqillaykuna panillaykuna. ¿Ya? Chayñataq riki kay efectivo de serenazgo huk carrota riki wischusqata, suwasqata hinaspa wischusqata nisunchik tarirunku kay distrito de San Juan Bautista lawpi. Chay auto kasqa riki placa rodaje AFJ 349 modelo Toyota Station Wagon ruyaq. Wawqillaykuna pallaykuna chayta riki qayna punchaw domingo 4 de mayo tarirullanku riki efectivo de seguridad ciudadana de San Juan Bautista wak Pucará nisqan lawman illanapi wawqillaykuna pallaykuna. Toro wichqana nispa sutinchanku anchaypi tarirunku wischusqata. Según willakusqankuman hina chay tariqnin rika tayta Marcial López Lorenzo 52 watayuq pay riki chay monitoreo nisqan, o sea qhawaq riki rirqa chay monitoreo, hinaspan cámara video vigilancia nisqanta qhawarisqataq seguramente kay Ayacucho kay Huamanga llaqtapi, hinaspan hapipasqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynapi riki kay seguramente waklawman lluqsisqan kachkan chay camarakunapi, hinaspa tarirunku chay autota wischusqata mana bateriayuqta, bateriallanta apakusqaku aw kay Pucará Toro Wichqana nisqan lawpi. Chay carrota riki suwarurqaku más o menos a las 11 de la mañana hina qayna punchaw domingo riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa riki ahí mismo aparqaku waklawman, hinaspa chay Pucará o Toro Wichqana nisqan lawpi dejarurqaku. Seguramente masta riki imankunatapas apayta munarqaku, pero bateriallanta aparusqaku ninmi, kaw bateriallanta aparunku. Ima suwakuna chay bateriallata apanku tanto sacrificiowan chay carrotaqa rikaw. Bien, wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi, mas rimari. Yachasqanchik hina wawqillaykuna pallaykuna kay semanantin hasta qayna punchawkama rimachkarqanchik. Kay 15 13 kay Pataz waka norte lawpi La Libertad nisqanpi minerokunata wañurachisqanmanta. Ari chaypi qayna punchay conclusión nisqanman chayarqanchik, hinaptinqa nirqanchik chaytaqa policiakunam wañurachirqa por sus características y su armamento nispa. Incluso rimasqaymanta kunanpaqqa wakiq redes sociales nisqankunapi chayna publicacionkunata purichichkanku. Yachasqanchik hinataq kay 14 mayo killapaq ña hayachkarqakuña movilizacionman ancha kayna sasachakuykuna kasqanrayku, wanchinakuy, asalto, robos, sicariatos, chaykuna a nivel nacional kasqanrayku y principalmente Lima llaqtapi. CGTP hayninpa 1 de mayo nisqanta movilizacionta ruraykurqa. Hinaspa riki chaypi movilizacionllata rurarqa, hinaspa nirqa kunanqa movilizacionllatam rurachkanchik, parotaqa organizaykusunchik kay 14 mayo killapaqña nispa. Y chaymanta diferentes organizaciones yachasqanchik hina policiakuna wak Punopipas chaqwata ruranku suwakuypi, asaltopi, incluso 15 policiakuna ña carcelpiña kachkan kay pasaq punchawkunallapi, aw. Entonces chaykunata qawarispa wawqillaykuna pallaykuna astawanqa chay llapa gremios hayaykuchkanku kay movilizacionman mas kallpawanña. Gobierno pone huykun riki wawqillaykuna huk motivo nisqanta, porque mana karqachu kay motivokuna, mana karqaraqchu. Pero ichaqa kay Patazpi wañurachisqankuwan hinaspa kay gobierno mana apurawman chaykunata qawarisqan sumlla nisunchik. Organizacionkuna chay motivo nisqanta hapiykullanku hinaspa movilizacionta ruranqaku kay punta kaq hayachikuyman hina. Kay 14 de mayo nisqanpaq riki organizakuchkarqaku y kunan niykurunku ya como ña citasqaña kachkan prácticamente huk semanallaña faltachkan 14 de mayopaq kay miércoles 14 de mayo hinaptinqa ya kaqaya kay Patazpis wañurachinku, por lo tanto avanzasqaña kachkan chay hayachikuy y chay punchaw ruwaykusunchik nispa. Mana kaypiqa bueno 14 mayota ya CGTP ruwakuchun paykunam convocarqa ñuqanchikqa 15 pa 16 pa huk punchawpaqña nispa mana niykunkuchu. Astawanqa ñuqamanta más allin kay rikaw, porque cada gremio, cada organizacionmi movilizacionta ruwayta yachachkarqaku cada uno, cada uno. Mana chay punchaw citasqallapaqchu. Ya, ñuqanchik kay sector CGTP tal día, sector transportistas tal día, sector, no sé, más sectorkunaña parota ruwankupas hasta amawtakunapas tal día, tal día, tal día nispa. Cada uno ruwakuchkarqaku. Pero kunanpaqqa llapachanku hayanakuykuchkanku hina kay 14 mayo killapaq, incluso kaqaya sector profesores o SUTE regional Ayacucho paykunapas hayaykuchkankuña kay 14 mayo killapaq. Seguramente kayman yapakuchkanqa Frente Defensa o manachu imaynaya. Entonces kay Ayacuchopi kanja paro wawqillaykuna pallaykuna. CGTP Limapi y seguramente ronderos y wakiq organizacionkuna wak La Libertad nisqanpi y Punopi riki hina chay comité de lucha nisqan cada uno ruranqaku zonankupi hinaspa riki huk hatun paro kanqa rikaw kay Ayacucho paralizasqa kanqa chay 14 de mayota y hina chay punchawtataq Puno paralizasqa kanqa chay gremionkunawan organizacionninkunawan y norte lawpipas igual organizakuchkanku hina chay punchawpaqta hinaspa chay punchaw parota ruwanqaku Limapiñataq CGTP qayachkan chay paroman riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaypi nisunchik yaqa tawa zonaña kaypi confirmaykuchkanku y seguramente kay hamuq punchawkunapi huklaw regiones o suyu nisun chaykuna riki taksa suyukuna marka suyukuna ninchik kaypi qayanakuykuchkanqaku paros regionales nisqan, ya. Así que atento imapas ruwakuynikichik karqa illanaykichikpas kachkan y kunan tiempomanta mana hawanpi ukunpichu a veces chayno parokuna movilizacionkuna kachkarqa hawanpi ukunpi hinaptin ima ruwakuyninchiktapas chaqwachkarqa rikaw, pero kunanqa ña willasqaña kachkan yaqa semana yaqa iskay semana prácticamente kay primero de maymanta yupaspaqa kay movilizacionkunaman tenqa chay punchawpaq ima ruraynikipas karqa ya prevenichakunkiñachiki wawqichallay panichallay. A ver kaypi kay Ayacuchomanta imakunatataq a ver churaykullanku como agenda nisqanta, a ver kaypi nichkan rikaw Suta Regional Ayacucho, paro nacional del magisterio junto al pueblo nichkan kaypi, mana ninchu paro regional nispaqa, sino nichkan paro nacional. Hinaptinqa kaywanqa niwachkanchik a nivel nacional kay SUTEF wawqillaykuna pallaykuna ruranqaku kay 14 mayo killapi. A ver, uranpi nichkan paro nacional y magisterio junto al pueblo, defensa de la educación pública gratuita contra su privatización. Bueno, chay siempre chay kan rikaw. Aumento del presupuesto para educación del 6 al 10% del PIB. Solución de los problemas de infraestructura escolar. Y pues, escuelakuna ya kay pasaq kay killakunapi kay puquypi wichirikururqa rikaw, incluso kunan wichirisqa kachkan kay último parawan kay institución educativa Luis Carranza de Ayacucho. Chaynataq solución a los problemas de infraestructura escolar. Chaynataq por un programa de alimentación escolar segura y saludable. Claro, chay Qhali Warma, famoso chay Qhali Warma o wasi mikuna wañurqachin, unqurqachin warmakunata. Aumento de sueldos, bueno, llumpay ambicioso, allinchataña ganachkanku, pero ya chay plataforma de lucha, pago de deuda social, defensa de CTS al 100%, nichkan, aumento de plazas orgánicas y no a la racionalización. A devolución de los aumentos de remuneración del 1 al 2 de marzo. Defensa y estabilidad laboral por la derogación de la R de la LRM. Chaynata niwachkanchik derogatoria de la ley 32.242 de destitución automática. Respeto al derecho constitucional a la huelga, contra la persecución política y el terruqueo. Chay allin rikaw, lliw llaqtatam chay afectawanchik. Chaynataq nueva constitución a través de la Asamblea Constituyente, rumbo a la huelga nacional indefinida de las bases regionales 2025. Entonces, kaypi siempre hawan hawanlla kachkanchik kayna kunamanta rikaw, kunanqa ña willaykamullawanchikña organizachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna desde SUTE regional Ayacucho un paro nacional kay huk punchawllapaq, mana indefinido ninchu, sino nichkan solamente 14 de mayo paro nacional nispalla wawqillaykuna pallaykuna. Bien, ahí está, gobierno con motivota tayta Adrianzen mana kasuspan yachanchik riki tiene su servicio de inteligencia, policía. Yacharqaku, yacharqa ministro interior, yacharqa mama Dina, yacharqa Adrianzen chay pasakusqanta, así no upa tukurqaku, sunsu tukurqaku. Ichapas chay wañurachispaqa paqway chinkarachin, manapas tarinqakuchu. Atin tumpaykusunchik kikinku puram chay sipinakur wañuna, bueno, ima estrategiata tomachkarqaku, pero mana riki chay karunchu astawanqa tarirunku chay ayakunata y kunan riki ña kay chaqwa a nivel nacional ña kachkan. Rikaw? Bien, wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari riki kay programallanchikpi horanchikpas apurawllami yaykullachkan 8:27 de la noche, aunque kay kachkan horanchik. 20 horas 27 minutos. 20 horas 27 minutos. Bien, wawqillaykuna panichallaykuna, kay problemakuna, kay sasachakuykuna kasqanmantaqa gobierno puni ya huchayuq kay gobierno, kay ejecutivo, pero mana sapallanchu. Astawanqa kay llapachallan kay partidos políticos congresopi kaqkuna. Nisunchik en conclusión, los congresistas nispanchaw. Del K, del lapicito, del trencito, Avanza País, de Acción Popular, de Podemos, Pala, Somos Perú, Juntos por el Perú, Renovación Popular, y llapachanku awqillaykuna pallaykuna huchayuq, porque paykunam chay leykunata riki lliw chaqwaparunku. Allin kakuchkaqta paykuna beneficianakunankupaq, y chay atiysapa, qullqisapa jefenku, patronninku chay señores empresarios paykuna beneficianakunankupaq ari kaykunata, riki leykunata lliw chaqwaparunku awqillaykuna panichallaykuna. Y chaynapi riki kay qhawasqanchik sasachakuy kachkan. Chaynapi awqillaykuna pallaykuna. Así que el gobierno pone responsable tayta alcalde de Pataspa rimasqanpi hina. Ñuqata qunqaytapas kayna ñuqa risaqmi protesta ruraq, voy a hacer mi marcha huknin hamuq semanata nichkarqa rikaw, kay punchawtachi qallaykunqa. Ay, chay risqaypi imapas haykapas pasaruwanqa, gobierno huchayuq kanqa nispa, rikaw. Ari, chaynam wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi kay asuntomanta riki wawqillaykuna pallaykuna ña citachkankuña ministro interiorta, y pay riki willakunqa imayna haykayna kasqanta, llullachakunqachu, chiqapchanqachu, upatukurqanikum ninqachu, bueno, qayachiptinku congresopi willakuptinña qhawarichkasunchik riki wawqillaykuna pallaykuna, pero ña citachkankuña riki, incluso ña presentaykuchkankuña moción de vacancia nisqanta kay mama Boluartepa contranpi riki, y chaynallataq igual kay tayta Adrianzenpa contranpipas. Entonces kay hamuq punchawkunapi seguramente más rimay kachkanqa riki kay asuntomanta riki, de que kay gobierno ripuchun nispa justamente kay paros, movilizaciones chaykunatapas ruwachkanku kay gobierno renunciachun ripuchun nispa, chaynam kachkan kay Lima lawpiqa, chaynam kachkan chay plataformas de lucha nisqanku wawqillaykuna panichallaykuna. Kay asuntomanta hukman anchurispanchik risunchik wak Chachapoyas nisqan lawman wawqillaykuna pallaykuna. Wak Chachapoyas nisqanpis wawqillaykuna pallaykuna bala riki lliw corrikacharun huk chakrapi, La Chacrita Inia nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna. Ari chay pasakurun qayna punchaw enfrentamiento y chaypis hukkunan wañukunman kasqa. Kirisqata riki aparurqaku Hospital Virgen de Fátima nisqanpa y chaypi mana aguantanñachu hinaspa kunan punchaw wañukullan riki wawqillaykuna pallaykuna. Paysi kanman kasqa Michael Rodríguez Guevara, 27 años de edad. payriki chay balata chaskirusqa umachallanpi. Ari apamurqaku ichallapas salvaruswanchik nispa porque kawsarqara, pero ichaqa manaña wawqillaykuna pay aguantarunchu kunan punchaw riki aw. Entonces qayna punchaw kunan punchaw punchawta aguant punchawta riki chay hospitalpi riki aw. Entonces chay asalto enfrentamiento, eso mana asaltochu kayqa, sino enfrentamiento nisqan apakurun riki sector La Chacrita Inia Chachapoyas lawpi wawqillaykuna pallaykuna. Y kay enfrentamiento nisqanmanta mana kanchu más más rimari ima rikchaq enfrentamientotaq chay karullanman karqa. Asalto, allpata kitanakuspa, qharianakuspa, desalojo, mana willamuwanchikchu chayta. Solamente chay kirisqa runamanta y chay kirisqa wañukusqanmanta chayllamanta willarimuwanchik. Más rimarik wawqillaykuna panchallaykuna kay programanchik más rimari. Masta rimarispanchik wawqichallaykuna panichallaykuna qhawarisunchik kay Huamanga llaqtanchikta. A nivel municipios ña kachkanña tupu porque kunan ña mayo killa, junio killaqa riki wawqillaykuna chawpi wataña, aw? Claro, kunan kachkanchik pichqapi, juniopiqa suqtapi prácticamente chawpi wata. Y manaraq kay chawpi wataman haypachaykuchkaspa aschallaña faltachkan. Hinaptin qhawarichiwachkanchik riki llapa municipiokunas qullqinkuta mana gastayta atichkankuchu. ¿Ya? Entonces mejor ya contratachaykuwaychik chay chaypi gerente desarrollo social rato chay qullqita gastachaykusunchik parte social. Entonces kaypi niwachkanchik kunankamaqa ña gastanankuña el 40% nisqanta wawqillaykuna, 40%. Entonces hasta junio killakama 50%. ¿No? Pero ichaqa mana chaynachu kachkan gastukuna. Porque a ver, kay 100% nisqantam gastananku riki hasta diciembre killakama, kay 12 killa. Tinmi que la mitad, 6 meses, 50%. Hinaptinqa sapa killa haykatata gastan, 8%. 8, 10, 8 más allin qarin riki más apurado gasta hasta 10%. Y tumpa qilla qillachan unos 5%. Un promedio 10%, entonces más nichkarqanchik un promedio 8%, 7, 8%, chaymi chay promedio y chaymanta nichkanchik aw gastaspa gastanmanku apuraman o allin qarinkuna allin gastaqninkunaqa 10% riki aw enero killapi. Y mana allin gastaqninkunaqa huk killapi riki gastananku enero killapi o ima killapipas un 5%. Y chay 5, por ejemplo, 5%, 5 por 5, 25, ya ves, 25 y 30%, a lo menos, una tercera parte, más o menos, niswan. Pero imataq pasakuchkan? Huk killa gastanallankutaraqsi kay pichqa killapi gastarunku. Huk killa gastanankuta chayraq kay pichqa killapi gastarunku. Incluso menos taraq. Aquí tenemos algunos ejemplos, wawqillaykuna, pallaykuna, y asikuypaq. Ahí está. Edwin Gavilán López. A ver, maylaw municipiotaq kay Edwin Gavilán López. Vamos a ver. Gavilán. Edwin Gavilán López. Andrés Avelino Cáceres. Ajá. Edwin Gavilán López es alcalde de Andrés Avelino Cáceres. ¿Ya? Y pay haykata gastaron 6.6%. Ya, ejecución mientras haynawata gastarusqa 32 por mamallay. Ni 50% vamos aypasqachu hinaspaqa llapa qullqita kutiykachirqa imayna haykayna. Porque aquí dice ejecución presupuestal en todo 2024 32.9%. Atatallao ya kay municipiopi. Mana chiki kay municipiopi, o sea kay distrito Andrés Avelino Cácerespi necesitankuñachu ima obratapas, lliwña chiki tukupasqaña, qispisqaña, ya no necesitan proyectos, nada. Chay qullqita gastaykurqaku paganakuyllapi, supongo, ¿no? Bueno, porque riqsinchik institución públicakunata imaynaykana gastasqanta. Entonces, chay 6.6, mejor dicho, 32% nisqanta haynawata, huk iskay imapas asururaypi y sueldollankuta gastarusqaku. Ni 50% manpas. Venga. Ejecución presupuestal al cuarto mes Huamanga. ¿No? 2020 ahora ya 3.1 mamalla y mama Alfredo Cáceres García. A ver, Alfredo, a ver. Alfredo Cáceres García maylaw alcalditaq kay kakullan porque mana niykuwanchikchu Jesús Nazareno. Ajá, Jesús Nazareno. Jesús Nazareno, o sea, 3.1%, o sea, huk killa, ni huk killa gastanantapas gastanraqchu. Alfredo Cáceres García. Kunan, kunan. Y haynawata apenas 40% gastaykusqaku. Haynawata. Y qullqita kutiykachinku 60%. No necesitan plata estos amigos. Llaqtanku, municipio, no necesitan. A ver, igualito, a ver, aquí tenemos otro alcalde, otro alcalde. A ver, Rupert Límaco Avendaño. A ver, alcaldita kay. Rupert Límaco Avendaño, Avendaño. Maylaw chay alcalditaq kakun kay Rupert de Quinoa. Quinoa kasqa. Perdón, maskachaykusqanchik kaypi, rikaw. Porque distritunpa sutintan churaykamusqakuchu purkaqkuna. Ahí está. Rupert Límaco Avendaño, alcalde de Quinoa. Kunan haykallatara gastaron 2.8%, o sea, una bicoca, una nada. Wawqillaykuna, pallaykuna, ni imanmanpas haypanchu. Apenas chik alcaldepa sueldollan chayqa funcionarionkunapawan. Aw? Haynawata apenas 50% la mitadta qullqita kutiykachisqaku. Así que seguramente vecino de Quinoa manaña necesitankuñachu obrakunata y por lo tanto no necesita gastarse, ¿no? No, no se necesita gastar. Aquí hay otro, otro, Bernabé Janampa. ¿Qué ha pasado con nuestro amigo Bernabé Janampa? Alcalde de Socos, Mallaymama, o sea, kallpan kan alcalde mastin saqtanallanpaq, pero para sus gastos 3.4%. Penqay kay municipiokuna wawqillaykuna. Ejecución presupuestal 2024 hasta 78, más o menos, Ricardo. Nada, qilla, qillachat, ya 78 pasable, porque dos terceras partes chayqa riki gastoñam, seguramente sasachakuy karun. chay huk tercera partichan gastachaykunanku, siempre pasa, siempre, casi no siempre, pero a veces pasa, ¿no? Entonces pampachaykusunña qaynata gastunkuta. Hinaptinqa haykantam gastaron kunanqa, kunaysa qilla qilla kachkan 3.4%. O sea, sueldos, salarios, chayllatara gastaronku. No hay obras, no hay nada más, ¿ah? Total incapacidad de nuestros amigos, ¿ah? De diferentes distritos. Ah, no se salvan otros distritos también, ¿ah? No se salvan, porque nichkanchik, kunankamaqa kay mayo killakama ña chayanmankuña al 40%. Pero mana chayanchu, wawqillaykuna. A ver, otro municipio que no sabe gastar su plata, ¿ah? Tambillo. Tambillo gastaykurun 6.7%. Wawqichallaykuna, panchallaykuna. Huk mana gastay munaq, Acocro. ¿Qué ha pasado con Acocro? 7.6%. Yaqa huk, ya kay Tambillo tanto Acocro, nisunchu wawqillaykuna pallaykuna huk killa gastanankuta chayraq tawa killapi, no, pichqa killapi gastarunku. Aunque kay tawa killapi nisunchik porque kay mayutaqa chayraq qallaykuchkan, entonces nisunchik ya enero, febrero, marzo, abril, son 4 meses. Y no se salva Vinchos. ¿Qué ha pasado con nuestros amigos funcionarios? ¿Qué ha pasado con OPP? Huk killa gastananta chayraq gastachaykunku 9.8% y Carmen Alto 10%. Ya redondeando, Vinchos y Carmen Alto está con 10%. Chayraq chay 10% chata gastachaykunku. Seguramente pago de deudas, chaynallataq pago de funcionarios, claro, sueldo puntual, claro, puntual. Y compras de imakunap gastaron kaypi, compras de útiles de escritorio, ajá, compra de útiles de escritorio y combustibles para algunas obras o para sus oficinas. Chaymi chay gasto, 9.8%, o sea, el 10%. Vinchos y Carmen Alto. Igual que municipiokuna kayman nada más alto chapkachkanku, al 12%, 13, 15, 20. Entonces, nirqanchik qallariyninpi, aw, kaymanta rimaspanchik. Huk killam gastananku un promedio de 7, 8% nisqan. Y más gastaqnin, allin gastaqnin gastana hasta 10% o pasanman 10%. Y tumpa qilla qillan gastanan 5%, pero ni 5% tapas kay tawan municipiokuna ñawinchasqanchikkuna ni gastankuraqchu, a excepción de Andrés Avelino Cáceres 6.6%. Kay kimsaqa haypanchu wawqillaykuna pallaykuna ni huk killa gastumanpas. ¿Ya? Y igual a tanto Acocro, Tambillo, Vinchos, paykuna riki gastaykunku chayraq huk killa gastanankuta, hinaptin chay wakiqtaqa haykapiya gastananku. Manachum gastayta munallanku, churakuchkankuchum chay qullqita, llumpaychum chay crisis nisqan afectarullan, hinaptin mejor churachakuchkankuña qullqichallankuta, imaynacha haykaynacha. Entonces me da sorpresa, qayna watakuna, watakunaqa Vinchos gastopiqa kachkarqa más o menos rika, manam paqway manam niswantaqchu o paqway allinpunim niswantaqchu, en fin, ¿no? Sino más o menos estaba en el promedio, nisunchik, estaba en promedio. Pero kunan qhawaykunchik ya está un poquito retrasadito ya, ¿no? Retrasadito. ¿Qué ha pasado con nuestros amigos? Y algo estará pasando, pues, ¿no? Algo estará pasando. O ichataqchu churaykunku rika sus funcionarios ayayeros, hatillinkichos. chay campañapi puriq masinkunata riki aw hinat paykuna riki mana munallachkankuchu aw gastaykuyta o mana llamkayta munachkan. ¿Cuál será el motivo también? Pues wawqillaykuna panda, ¿cuál será el motivo? No quieren gastar ese presupuesto. Creo que OPP, creo que chaypichusmi problema kachkan. Presupuesto y planeamiento, pues o tesorería nisqanchu mana pagayta munachkan, no sé cuál será motivo. Icha, a ver, otro motivo sería icha abastecimientochu mana abasteciyta munan. ¿Cuál será? ¿Ah? Podríamos sacar varios motivos, no sé. ¿Ah? Entonces ahí está. Resultados, ¿ah? Abril killa tukurun, mayo killaman, mayo killa tukurun, junio killa, son suqta killaña. Ah, está, está, ima niswantaqa, qullqi hucharayakuchkan mana gastachikuspa. Imapaqya churachkankupas. Campañapaq, posiblemente podría ser, porque achkaq kay nisunchik alcaldenchikkunam afiliakuykunku partidos políticos kunaman hinaspa ña campaña nisqanmanña ruraq churakullachkanku. Y kunan riki justo chaymanta rimarinanchik karqa y chayta riki rimarisunchik riki. Así estamos. Incapacidad en los gastos públicos. Qayninpa sábado punchawta tayta Huayqui Oscorima, el corrupto más corrupto de Ayacucho, mama Boluartepa wayqin riki, ña qallaykunña campaña politicanta wawqillaykuna pallaykuna. Qayna qayninpa punchaw sábado, 3 de mayo. Imaynanpi chaynanpata nichkanchik porque paykunam ruraykullanku chay lanzamiento nisqanta. Lanzamiento nisqanta. Chaymi riki tayta Huayqui Oscorima richkan riki kusisqallaña gobierno hina gobierno regionalman porque pay repetiyta munachkan pero ninkichik ay señor Tarcisio pero Congreso manataq leyta chay reeleccionpaq aprobanchu mana waqchallaykuna panchallaykuna ñam Congreso kaqlla tupachkanña chay reelección nisqanta y ñam chay Comisión Constitucional aprobaykunña ña mandaykunña kay mesa directivaman hinaspa chaypi riki paykuna kaqlla debatenqaku alcaldekuna alcaldekuna y kay gobierno regionalkuna reeleccionman rinankupaq. Y waqaya kay piriki qawarinchikña tayta Huayqui na gobierno regionalman rinqa na kay awan chaynallataq provincia Huamanga nisqanman rinqa kay tayta Huirajucha Pavel, el otro Pavel pues. Y chaynallataq riki Winchu llaqtanchikman rin, Socostaqa qunqaykamusqana huntaylluyta. Winchusman richkan riki Cristian Quispe, el pupilo de nuestro amigo ex alcalde Edwin Flores. Es su pupilo, pues, ¿no? Y chayna kachka wawqillaykuna pallaykuna ña riki lanzamientota ruwaykunkuña. En caso de región Ayacucho riki wawqillaykuna pallaykuna denuncias públicas ñakaykullanña de que sábado punchawpaq kay wayki Oscorima obligaykullarqa llapallan gobierno regionalpi trabajaqkunata kay lanzamientoman kay marchaman rinankupaq. El que no va al lanzamiento deja de trabajar. Puestonkurayku, llamkapachakuyninkurayku, munay mana munay trabajaqkuna rirqaku wawqillaykuna panchallaykuna kay lanzamientoman. Hinaptin riki achkallay achka rikurikururqa kay partidomanta obligados ama chay trabajonmanta wischurachikunankurayku. Yachanchik riki wawqillaykuna pallaykuna kay gobierno regionalpiqa kakuchkan riki direcciones regionales, ahí está Dirección Regional Salud, Agricultura, Energía, Minas, Turismo, Educación, un montón de direcciones regionales. Y kay tayta waykipa churaykusqan trabajaqkuna llamkapachakuchkanku riki suelduchata ganachakuchkanku los amigos hatillinkichitos ya y algunos amigos que son profesionales, kachkantaqmi profesionales invitados, pero profesionales invitados no creo que se metan a este lío, pero sí los hatillinkichitos. Ya, mana chay trabajomanta wischurachikunankurayku hinatasa puripakamullanku. Hinaptinqa achkasuña rikurikurun riki, partidarios del A, del Plata como cancha. Como kay wayki Oscorima riki afiliakuykun kay Plata como cancha nisqanman, porque chay Plata como cancha financiamunqa kunanqa campañata, así que Cristian va a tener su financiamiento para Vinchos, porque Plata como cancha va a financiar, porque mana chayqa riki allinqachu, porque pay niykaramunqa riki, a ver, ganananchikmi llapa distritokunapi alcaldiakunata sutinchananchikpaq el A, el Plata como cancha tiene 10, 20 alcaldes, 2, 3 gobiernos regionales, nis alabakunankupaq ya. Así que ya tiene financiamiento nuestro amigo Cristian, el pupilo de Edwin Flores, para su campaña en el distrito de Vinchos. ¿Qué les parece, wawqillaykuna, panchallaykuna? Entonces, ña qawarichkanchikña oficialmente candidato por el A, ya, aunque manaraq riki qillqakusqaraqchu, sino virtual candidato nisunchik ya, chaynampa sutinchasunchik, Cristian Quispe wawqillaykuna pallaykuna. Y seguramente kay hamuq punchawkunapi wakiq partidokunapas lanzamientonkuta ruwanqaku y chaypi qawachkasunchik, ya, lanzamientonta igual ruwaykunñachusmi, no, el gallo, gallo no, cóndor, cóndor. Ahí está el cóndor también, ahí está, ¿no? El Pavel Bellido, pues, ¿no? Y chaynataq kay Huamangapaq, pitaq richkan kay Huamangapaq, raykunchik. Pero para Vinchos sí está yendo Mariano Yupanqui. Entonces ya tenemos ya dos candidatos para Vinchos, tanto Cristian como Marianito Yupanqui, Marianito con cariño. Ya, y claro, ña riqsinchikmi wawqillaykuna pallaykuna, pikuna rinanpaq ña sutinchasqaña kachkan afiliasqankuta, afiliakusqankuta yachanchikña, entonces ya ahí está, pues ahí está, wawqillaykuna pallaykuna. Saquen sus propias conclusiones. Nirqaykichik wawqillaykuna pallaykuna, aw? Ña kaypi willarqaykichikña manan Congreso aprobarqachu chay reelección de alcaldes, reelección de gobernador regionaltaqa, mana atirqachu. Iskay kutita presentarqaku y mana atirqakuchu, pero último kaqlla presentaykunku. Haynin pallatin constitución ña riki chay comisión allinmi niykunña. Pero allinmi niykunqa mana gratischu wawqillaykuna, mana gratischu. Mana paykuna arinaya richun son pues asuntos políticos, este que el otro que aquello. No, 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 wawqillaykuna pallaykuna, mana chaynachu ya. qullqiyuqkuna como plata como cancha wayki Oscorima regalan Rolexkunata Boluarte. Algunos amigos gobernadores regionales como del Cusco, Junín, no sé, pikunamancha chay Rolexchata regalasqapas. Y algunos congresistas, ahora el Huayque Oscorima y sus amigos compadrazgos de los gobiernos regionales, maqta chata ruegapayachkanku relojkunata, Rolexkunata, dólarkunata, soleskunata munachispanku kay reelección de alcaldes y gobiernos regionales nisqan aprobasqa kananpaq wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está. Entonces, kaykunan uyarichkanchik kaqllamri mesa directiva mandaykunku Comisión Constitución aprobaykuspan reelección de alcaldes y gobiernos regionales. Ah, no era gratis. No era gratis. Ah, era por la plata. Ajá. Entonces ahí está, ya tenemos la denuncia pública. Gobernadores regionales pagan millones a los congresistas para que aprueben reelección de alcaldes y gobernadores regionales. Ahí está. Wawqillaykuna, panchallaykuna, kay wayki Oscorimamanta hallakuykuspa pagachkanku, como ña afiliakuykunña kay tayta wayki Oscorima kay aman ento qayna punchaw ña lanzamiento, qayna punchaw no sabadota, ña sabadota lanzamientontapas ruwaykunña y plata como canchapaqa kachkan riki chay acuñistakunaqa chay Alianza del Progreso ninchu para el Progreso nisqanmanta congresistakuna, ya tiene ahí votos todos los acuñistas, todos los platas como canchas, todos los alianzas para el progreso ninchu o alianza para desprogreso nisqanchu kampas. Entonces, wawqillaykuna, pallaykuna, ya creo que esa es alianza para robar, ni siquiera es para progreso ni desprogreso. ¿Ah? Entonces, esta alianza para robar, para malversar, y plata como cancha, ñariki voto kachkanña, fijo, fijo, porque kay wayki Oscorima richkan, riku wawqillaykuna, ña lanzamientontapas sábado punchawta ruraykun. Ajá. Y igual mana waykillachu chaytaq rurachkan, sino algunos alcaldes también están poniendo su chanchita. Más de 1000 alcaldes chayman siquiera la mitad ya chay reelección riyta munachkanku, ya cada uno están poniendo su chanchita y están pagando millonadas a los congresistas para que aprueben la reelección de gobernadores y alcaldes. Ahí está. Entonces, chaynapim wawqillaykuna, pallaykuna, kay reeleccionmanta kay kaqlla rimachkanchik, chaynapim chay wayki riki kusisqa lanzamientonta ruwakuykun qayninpa punchaw. Ahí está, pues ña kachkanña acuñistaykuna, plata como canchaykuna aprobachaykapuwanankupaq, kunanqa riki rantichaykusunchik wakiqkunallataña. Wakiqkuna kachkanraq riki huk iskay congresistakuna, qullqipaq votaqkuna, paykunata riki ña quchkankuña nisun, rantichkankuña nisunchik, prácticamente mana quchkanku, sino rantichkankuña. Qullqi mayta uno de los congresistas willakun riki, huk congresista willakun ofreciykuwanmi 300,000 soles, chayñuqmi hamurun oficinayta hinaspa nin, aquí tienes tu 300 solcitos, señor congresista, regionniypi riki qam kanki como congresista, aylluykikuna kachkanchik, profesionalkuna, sobrinoykikuna, ahijaduyki ima aylluykikunapas, que vengan al gobierno regional, le vamos a dar trabajito. Le vamos a dar su trabajito. Ahí está, toma tu 300 solcitos, así que ña kay hamuq votopi mas votachaykapuwanki chay reelección kananpaq, nispa wawqillaykuna, panichallaykuna. Y ima qullqitaq chay 300,000qaqa? Suwachakusqanya ima qullqima, manachusmi ñuqamantaq sueldonqa kanmanchu riki, seguramente chay obramanta suwachakurun, hinaspan riki kunanqa chay suwachakusqan qullqiwan rantichkanña wawqillaykuna pallaykuna rantichkan. Ahí está. Qhawasqanchikchu chaynata hukninta churarqanchik. Mil disculpes. Imágenes nos hemos olvidado. Ah, ahora sí. Ahí está. Gobernadores pagan. Ah, kay hanata qhawachkarqanchik. Ahí está Cristian. Ahí está Pavelcito Torres. Ahí está su mancha de Oscorima. Ahí están los congresistas. Ah, por la plata aprueba mi ley. Chaynañam sutin. Ah, manañam con la plata baila el monocho. No, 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 no. Ahora es con la plata aprueban mi ley. Entonces ahí está wawqillaykuna pallaykuna ima qullqitaya chay munachichkanku chay reeleccionman yaykunankupaq. Como plata como kanchanchikqa riki, ah, qullqichan kan payqa riki, ah, toma tu Rolex nispachik cada unomanpas, ah. Es que simplemente, a ver, haykatataq ranchaykuna, unos 60 congresistas, Huayqui se encarga de unos 30, de la mitad, los otros gobernadores se encargan de 1, 2, 3, ya. Lo compraron a todos los congresistas para su próxima votación. Chayna wawqillaykuna pallaykuna kay leykunaqa qullqillapaqmi. Mana qullqita qhawachinkichu hinatinqa congresistapas manam aprobakusunkichu. Chaymantachusmi kay congresistakuna riki mana aprobayta munarqakuchu. Los gobernadores no se rajan, pero ahora sí ya están, ahí está, se están fajando, ahí están dando su billetito. Por lo tanto, hay que aprobarle su ley de reelección. Nispan kunanqa riki. Ahí está, entre los más flamantes congresistas, está Muñante, Muñante más tercerona. Acá hay panchanchikuna, ahí está de Muñante Renovación, de Somos Perú. Este es, ahí está Alianza para la Plata. Ajá. Ya, ajá, Alianza para la Plata es ahora su chapa de los Plata como canchas. Entonces el Huayqui Oscorima está en la Alianza para la Plata juntamente con nuestro amigo Pavel para provincia y Cristian para Vinchos. ¿Ah? Estamos haciendo gratis publicidad, Cristiancito, así que tiene que fajarte también. Ah, bien, wawqillaykuna, panichallaykuna, ñam maqtikunchikkuna qallakuykunña, maqtiku, pikunatam ninchik maqtiku nispa, los maqticos de los maquisapas. Ah, ña makisapachanchikkuna ñam riki qallakuykunña, wawqillaykuna, panillaykuna, congresistakunata ranti rantirisparaq campañankuta chay reeleccionpaq, tanto alcaldepaq, tanto congresopaq. Y chay qhawaywanñam richkanku yaqa llapan alcaldenchikkuna. Yaqa llapan wawqillaykuna, huk iskaycha manaña qhawachkanku riki mana ruray atisqankuta, mana atisqankuta, hinaspa manañam ñuqamanqa o votawanmankuñachu o partidariokuna nisqa manañam qanmanqa votasunkimanñachu, mejor paytaña churaykusunchik nikuchkanku. Pero mayoría sí están afiliados. Mayoría de los alcaldes y gobernadores regionales afiliakuykunku kay suwa congresistakunapa partidunman. 43 partidos políticos nacionales kakuchkan riki, akllakunapaq. Aunque claro, afiliakunaya, pero como invitado puedes ir, hay un montón de partidos políticos. Wawqillaykuna, pallaykuna, wakiqchiki fujimoristakunapa partidollan huk sutiwan, suma sumaq sutichakunawan, y wakiqñataq riki independientekuna, wakiqñataq chiki, quizás como caso de Belmo, ¿no? Podríamos ser excepción, partido de obras de Belmo. Otro también, ¿no? De López Chao, Alfonso López Chao, el aprista, paypapas riki, nisunchik, como rector de la Unicarga kunanqa presidenteña kayta munachkan riki. Y chayñataq niswanchik, a ver quién más está, un outsider a la vanguardia, chay iskayllachusmi, Ollanta mana rimanchikchu Ollantamanta porque manaraqmi oficializasqachu kachkan chay JP wan riki, chay lanzakunanpaq manaraqmi. Ari Veronicawan chaymanta chay huknin ña riki alianzata ruraytaqa rurarullanña, pero Problema kachkan partido, nisunchik ya. Problema kachkan. Mana partidarionkuna, mana chay comité regionalkuna munachkanchu tayta Antarota. Chay locoqa imamanpas winaruwasunchik, mejor ama nispanku rechazachkan. ¿No? Chaymi mana paymanta rimachkanchik, hablando de otro partido, Salas sería, pero Salaspa partidonqa mana riki qillqasqaraqchu. Aunque redes socialespi churasqa kachkan algunos ima nisuntaq mana publicidad niswanchu, sino comentarios nisunchik. Lanzakuchkani, firmaychik, kaynaychik, waknaychik, kayta wakta ruwasun, chay niqkuna rikaw. Bien, wawqichallaykuna, panichallaykuna, y esta pues plata como cancha, Alianza para la Plata, ñariki campañankuta qallakuykunkuña, congresistakunata ranti rantirisparaq. Ripukullani, wawqichallaykuna, panichallaykuna, es que si tenemos algún mensajito, tenemos Alianza para la Plata, lanzamiento, ay, ni un comentarito, bueno, con eso ripuchakunchik, ripuchakunchik. Chau, chau, chau.